Syukur. Eh, alah, pakak mah. Eh, dak imbang nanti lah. Eh, ya. Maaf lu, Pak. Kami baru buka kadai lu, Pak. Mama baru, awak kamu muda siko mah. Eh, iyo, Bang. Oh, masuk lu, Bang. Masuk, Bang. Masuk lu. Jadi gitu, Bang. Biasolah. Awak ka maadoan acara 17 Agusan. Di acara 17 Agus ya, Bang? Jadi ko, Bang, aku ado proposal saketek, Bang. Iya, iya. Awak ka mambuek acara ketek-ketek, Bang. Urang jua ikan gumbolo yang di ujuang tu, ah. Ah, inyo lah nyumbang 800 ribu. Ah, tu talua guluang yang di ujuang tu lah manyumbang lo 1.200.000, Bang. Ah, yang kadai di sabalah ko mah, Bang. Ah, lah manyumbang lo 1.500.000. Kini kebab Tuki Zahara bara lah manyumbang kiro-kiro, Bang. Duit acara awak ko, ah. Ndak jadi lai maadoan acara jo di RT, ya, Bang, ya. Ai, Bang, urang lah bi nyumbang.